Song.
Diyos, maray na hapon po sa indogabos mga tugang ko kay Kristo. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante o rog na sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos, mabalos po. Maluhod tabi ang gabos sa pagpamibi kang Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Sangaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaomo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabotan asin nautob an sa imong kabuotan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatian mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama. Sa saimo kami minahagan nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sangaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Idulot po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intensyones. Pasasalamat ni Bong and Jean Gapayaw and family for passing the Marchlet 2025 ni Erica May Bragaes, ni Gerald Anthony M. Molina, Gary Angerlo M. Molina, ni Jonaline Lagrimas, kang Malate family, ni Joel Allen, ni Attorney Malbar and family, ni Arlene Auxiliada, Sadile family, Shirley Arquiento, Mendoza family, Sabaw family, for successful business ni Ana May Bandoquillo. Asin pasasalamat kang Diamante family, ni Joy Marvelia, asin ni Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family. Siringman pasasalamat ni May. Para sa special na intensyon, kahagadan ni Lily Raytana, ni Josephine M. Lorejo and family, kang Mendoza family, for safe travel of JP and Ines. Special na intensyon ni Vince San Lorenzo, asin ni Jennifer Lostina. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Efren, dulot ni Eva Flores and family, ni Fernando, dulot ni Mary Ann and Francis Banay, sa kalag ni Eduardo Sr., dulot ni Bong and Jean Gapayaw and family, Romeo Sr., kan Gonzena and Ranyola families, kalag ni Jolito, dulot ni Tito and Jean Merandilla, kalag ni Benjamin Jr., dulot ni Dr. Jane A. Merandilla, para sa 6th death anniversary of Hazel, ni Freddy Contado and family, kalag ni Abonja, dulot ni Alan Luterte, kalag ni Kaira Angeli, dulot kang Vival family,
ni Winipredo, dulot ni Arlene Auxiliada. For all souls, na dulot ni Josephine M. Lorejo and family, para sa kalag ni Ponciano, Sofia, Carolina, and Porfiria, dulot ni G. Ann. Sa kalag ni Selvino Sr. and Maria, Colita Asin Efren, dulot ni Shirley Arquento. Sa kalag ni Angel and Ricarda, Eduardo and Herbinia, Alfonso and Teresa, and for all souls in purgatory na dulot kang Mendoza family. Sa kalag ni Rodel Asin Liliosa, dulot ni Vicky Mercadejos.
Saliwat po, Diyos maray na hapon sa indugabos mga tugang ko kay Kristo. Ngunyan, misa antisipada sa pagselebrar kan solemnidad kan pagsakat sa langit kan kagurangnan. Ang satuya pong selebrasyon pamamayuhan ni Reverendo Padre John Barquez. Banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton po niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran ka nama kanaki sa Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapasa Indo, Asin sa imong espiritu. nga di kita magiging maninigo sa pag-atang kan mga banal na misteryo, ako to sa itong mga kasalan. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Mamibi kita. O Diyos, namibibi kami na ang sa imong aki nagsasakat sa kalangitan. Ngunyan, mantangan mga apostoles nagmamasid. Warasan sa mo nasosog sa sayang panuga. Magkanigo kaming mabuhay, bako sadang danay siyang makaibami sa daga. Kundi man kami makaiba niya sa langit. Siya na kaibamong nabubuhay asin nagahada kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Liturhiya kantataramon. Sa enot na babasahon, madadangog niya to ang pagsakat ni Kristo sa langit, pagkatapos na siya magpahiling sa iyang mga disipulo. Nagwalat nin mga panugon-tugon na halaton ang pagdatong kan banal na Espiritu na iyo ang magiging saksi kan sa iyang dayaday na pagkamuot sagkod paman.
Ipinapagirumdom man sa satuya na minsan si Kristo nagsakat na sa langit, padago siyang naghihiro sa paagi kan sa iyang simbahan. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Namomota na Teofilo, isinaysay ko sa enot kong libro ang gabos na ginibo asin itinukdo ni Jesus puon sa kapinuunan sagkod na isinakat siya sa langit. Bago siya isinakat sa langit, ang mga apostol na sa iyang pinili, hinulitan niya sa paagi kan Espiritu Santo. Nagpahiling siya sa inda nin dakul na beses sa laog nin 40 aldaw, pakatapos na siya magadan sa mga paagi na nagpapatotoo na siya buhay. Sinabihan niya sinda dapit sa kahadean ng Diyos. Kan kaiba pa siya ninda, tinugon niya sinda. Dai kamo maghali sa Jerusalem, halato nindo ang ipinanuga kan sa kong ama na sinabi ko sa indo. Si Juan nagbunyag sa tubig, alagad dai na mahahaloy, bubunyagan kamo sa Espiritu Santo. Kan magkatiripon si Jesus asin ang mga apostol, hinapot ninda siya. Kagurangnan, ibabalik mo na ngunyan sa Israel ang kahadean? Nagsimbag si Jesus, an mga aldaw asin an mga panahon, itinalaan kan sa kong ama, huli kan sa iyang kapangyarihan. Dai nasa sa indo ang pakaisi kaiyan. Alagad maako kamo ning kapangyarihan pag-abot sa indo kan Espiritu Santo, asin kamo magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa bilog na Judea, saka sa Samaria, sagkod sa mga puro kan kinaban. Pakataram niya kaini, isinakat siya sa langit, mantang naghihiling sinda sa iya. Dangan nalipudan siya nin panganuron. Nagtitingkalag pa sinda sa langit, mantang nag-iitaas siya, kan may magtindog sa kataid ninda na duwang lalaking nakagubing nin puti na nagsabi, mga taga Galilea, ano ta nagtitindog kamo digdi na nakatingkalag sa langit? An Jesus na ini, na kinua sa indo asin isinakat sa langit, mabalik arog kan nahiling nindong pag-itaas sa iya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamodyong sa kagurangnan. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamodyong sa kagurangnan. Gabos na banwaan magparakpak kamo sa kaugmahan. Ikurahaw nindo sa Diyos mga awit nin kaugmahan. Hulitaan kagurangnan ang kahuro halangkawi, kinatatakotan, dakulang hade sa bilog na kinaban. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamodyong sa kagurangnan. Ang Diyos suminakat kaiba ang kinurahaw, ang kagurangnan kaiba ang tanog nin trompeta. Mag-awit kamo nin mga pag-omaw sa Diyos, mag-awit kamo nin pag-omaw sa satong hade. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamodyong sa kagurangnan. Ang Diyos hade kan bilog na kinaban, umawon siya sa paagi nin mga salmo. Ang Diyos nagtutukaw sa iyang banal na trono, siya nagahade sa mga nasyon. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamodyong sa kagurangnan. Sa ikaduwang babasahon, pinagtatawan kita kan rason kan satuyang paglaom. Si Kristo na nag-eerok sa langit. Siya ang nagpara kan mga kasaalan na nagpapagabat sa satuya sa paagi kan pag-atang kan sa diri niya. An panuga kan satuyang kagurangnan sa pagligtas sa satuya, iyo ang dapat niya tong danay nagirumdumon. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo.
Dai naglaog si Kristo sa santuaryo, nagibo sa nakan tawo, asin kaagid sa nakan tunay na santuaryo. Naglaog siya sa langit mismo, sain nakikiatubang siya sa Diyos para sa to. Anhalangkaw na padi, minalaog sa kabanal-banaling lugar, taon-taon na may darang dugo ninhayop. Alagad dai naglaog si Kristo, tanganing iatang, ansa diri niya, nindakol na beses. Takon arog ka iyan, dakol na beses, man kuta na siyang nagtios poon nalalangon an kinaban. Alagad sarong besa na ng God siya nagpahilingon yan, na madali nang umabot an katapusan kan panahon. Tanganing paraon an mga kasalan sa paagi kan pag-atang kan sa diri niya. Itinalaan na sarong besa na magadan an lambang tawo, dangan an paghukom. Siring man si Kristo inatang sarosan ng bes para sa paghali kan mga kasalan kan dakol na tawo. Maabot siya giraray, bako nang sa paghali kan kasalan, kundi sa pagligtas kan mga naghahalat sa iya. Kunsiring, mga tugang, may pagsarig kitang maglaog sa kabanal-banaling lugar huli sa dugo ni Jesus. Binuksan niya para sa to ang sarong bago sa kabuhay na dalan na naglagbas sa kurtina. Buot sa bihon, naglagbas sa iyang hawak. Igwa kita ning dakulang padi na namamahala kan harong ni Diyos. Kaya magdulog kita sa Diyos nin tudok sa puso, asin may masarig na pagtubod. Dumulog kita sa iya na may malinig na konsensya, huli ta lininig na, an sa tong mga puso sa kanahugasan na nin malinig na tubig, an sa tong mga hawak. Magdanay kitang magsarig sa paglaom na ipinapahayag ta, huli ta mapapaniwalaan niya to ang Diyos na mautob kan sa iyang panuga. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrokyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Matugangan pagrokyaw kan marhay na bareta soso kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, iyo ini ang nasusurat, ang Kristo kay puha na magtios, dangan sa katulungal daw mabuhay liwat sa mga gadan. Sa ngaran niya ipaghuhulit sa gabos na tawo poon sa Jerusalem ang pagbakle asin ang kapatawadan ng mga kasalan. Mga saksi kamo kan mga bagay na ini. Ako ang mapadara sa Indo kan ipinanuga kan sa kong ama. Alagad maghalat kamo sa Jerusalem sagkod na mag-abot sa Indo ang kapangyarihan hali sa itaas. Dangan ipinag-ibas sinda ni Jesus sa luwas kan siyudad sagkod sa Betania. Pag-abot ni daduman, initaas niya ang sa iyang makamot sa kabinendisyonan sinda. Mantang binibendisyonan niya sinda, naghali siya asin dinara sa langit. Pagkasamba sa iya kan mga disipulo, pano ning kaugmahan na nagbalik ang mga ini sa Jerusalem. Danay sindang nasa templo, nag-uumaw sa Diyos. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos marhay na hapon sa ino matugan. Sa tuyang misa na para sa solemnidad kan pagsakat ni Jesus sa langit. Sa iyang paghali
kung nagsimba kita sa araw-aldaw niya na simana, danay niyang sinasabi sa iyang mga apostoles na magkakaigwasindan nin pagmundo, ulit mahali siya, mawawara siya. Pero sabi niya, pagmundo na masasanglanin kaugmahan na magdadanay. Sabi niya, mawawara siya sa saindang pag-iriba. Alaga di papadara niya ang parasurog na iyo ang magiging bagong presensya niya o bagong paaging pakipag-iba-iba niya sa mga disipulos o mga apostoles. Asin sa paaging ini, kumbaga bako na siya limitado kan sa iyang hawak, kaya makakaibahan siya kan lambang suro sa paagi kan Espiritu Santo. Sa solemnidad kan pagsakat sa langit na Jesus, tinatawang kita ninduang istorya na ang autor o ang kagsurat saro sana, si San Lucas. Sa enot na pagbasa, tinawang kita ni San Lucas kan istorya niya hali sa libro kan mga gibo kan mga apostoles. Tinawan kita kan deskripsyon kung paano siya nagsakat sa langit. Asin kani pinapaliwanag ni Jesus sa iyang mga apostoles, nagkaigwasin na din paghuna na ininaan okasyon na makakamtan nila ang kapangyarihan, tangani na kumbaga mabago ang padalagan kan gobyerno kan Israel na sinda makakatalingkas sa mga kapangyarihan kan mga dayuhan na iyo nagpapadalagan kan Israel. Alagad ipinamibinsay na ni Jesus na totoo magkakaigwasin na ng kapangyarihan. Alagad kapangyarihan na bako manunungod sa paggugobyerno, kundi tanganing sinda maging saksi kan sa iyang padagos na pagpahalaga sa banwaan, sa paagikan pagtukdo sa sainda na magdanay na andam na isipon ang karahayan kan kagabsan bako ni nagkapirasana. Asin ini manan ipinahayag niya sa ebanghelyo mo niyan. Kan siya magsakat sa langit, duwang bagay, kumbaga, ang itinao niya nakapangyarihan sa mga apostoles niya. Enot, ang kapangyarihan na magpatawad ng mga kasalan. Maging dalanin pagkasararo, pakipag-ulian. Sarong pagpamidbid na, kumbaga, ang kasalan dainin kapangyarihan sa tao sa kunpaman. Kundi yaon permi ang pagpatawad. Kaya day kita dapat mawaranin paglaom. Day kita dapat madisganar kung kita nahuhulog sa pagkakasala. Iyo ini ansaro sa mga kapangyarihan na itinao ni Jesus sa iyang mga apostoles. Ang magpatawad. Ang maging dalan nin pakipag-ulian, nin pakipagkasararo. Ikadua, tinawan niya sindanin nin kapangyarihan na magbendisyon. Kita, pag tuod kita na nagpapabendisyon kita, halimbawa, kuminsan, so may mga familia na napagtuudan nila na bago magluwas sa harong, hahagado ng bendisyon kan mga magura. O kaya bendisyon tangani na mailikay sa mga pag-alaman. Asin kita man, kuminsan, arog man kang ginigibuta. Mga halimbawa, ako kasubago, kasudma,
may nagkumplianyo, may nag-celebrar kan anibersaryo sa kasal, as in, nagdulok tang aning maghagad din bendisyon. Para sa tuya, ang pagbendisyon, garo ka ordinaryo sa nang bagay. Nagaro sa nasaro sa na ining ritual, saro sa na ining seremonya. Alagad para kay Jesus, ang pagbendisyon sarong kapangyarihan. As in, ang pagbendisyon, kumbaga, pagtaoning kapangyarihan na ang karahayan iyo ang maghade. Kadako lang beses, ang mga may kapangyarihan, totoo, nagbebendisyon sinda. Halimbawa, nagtataon ng kwarta o nagtataon ng mga bagay-bagay. Alagad, ang pagtaon nila, day nagiging okasyon ng pagbendisyon, ta nagiging uripon o nagiging esklabo so pinagtatawan. Kaya dapat kahit po maging masinunod-sunod, day po pwedeng magsuhay sa kagustuhan ka nagtatao. Araw kayo ng kapangyarihan ay pinapahiling kan mga tao tasangonyan. Alagad para kay Jesus, ang pagbendisyon sarong kapangyarihan, tangani na urog na mapakarhay bako sa naan nagkapira kundi ang kagabsan. Tayo ni ang mauot niya na ang mismong itinusay niya ang sayang buhay bako tanganing magkapira sa nang namitin kaginhawahan kundi tanganing kita gabos na naging uripon kan sa tuyang kasalan matawanin katalingkasan asin maging libre kita sa satuyang mga kaluyahan. Ini mga tugang nga nagadon tang balaod. Nalugod, danay tang mauton na ang Espiritu ni Kristo padagos na maghadi sa sato. Asin ang sayang kapangyarihan, iyo manan magdara sa tuya, tanganin kita, maging dalan nin pakipagulian, maging instrumento nin pagdaran nin karahayan sa kadaklan. Sa tuyang niya na ipagrokyawan sa tuyang pagtubod, gamiton ta so credo apostoliko. Nagtutubod ako sa Diyos Amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ke Heso Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan. Kan ikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos Amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Panooding pagsarig sa pagkamarahayon ka sa tuyang Ama sa langit, ipahayagtaan sa tong mga kahagadan sa bagta, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang Santo Papa asin mga obispo, pakusugon kan Espiritu na mabuhay sinda sosog sa saindang halangkaw na katungdan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, nanyugan sa mong pamibig. Tanganing maging mabunga ang mga paglapigot kan mga misyonero na naghaharubay kan Ebanghelyo sa bilog na kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing sa bagsik kan Espiritu nin katuninongan, kaoroyonan asin kapatawadan sa satuyang mga harong, malampasan niya to ang mga kahorasaan asin pag-imon na nakakaulang sa satuyang pagkaminoroot mootan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanigaan sa mong pamibig. Tanganing ang mga naghehelang dai magluya ang buot, kundi makakuanin paglaom asin ranga sa pagsakat kan kagurangnan sa langit,
ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugaan sa mong pamilya. Tanganing ang mga namumutan niya tunggadan, makahira sa kapanoan nin buhay ni Kristo, nangunya na aldaw nagbalik sa Ama, ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugaan sa mong pamilya. Dolotas sa dirita mga kahagadan. Mamamoto na Ama, salamat sa danay mong pagkantabay sa mo. Tabangi kaming padagos na maglakaw sa dalan kan sa imong aki, ngani kami makalaog sa imong kahadayan. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Mamibig ka mamatugang, tangana sa koasan sa inong atang, mako malugod kan Diyos sa mang makakamhan. Ako un malugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, dan bugto mong aki sa muyang halangkaw na padi, danay na buhay, nagtutukaw sa imong too sa pagpamibi para sa mo, warasan sa mo na may pagsarig na magdulok sa trono kan sa imong grasya, ngani makamtanmian sa imong pagkaherak. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaydo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin misan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamahan dahil kasagkoran. Ulitan kagurangnan na sa Jesus, hadi kan kamurawayan, kagdaog kan kasaalan asin kagadanan, sa atubang kan mga nagngangalas na angheles, suminakat ngunyan sa kaitaasan nin kalangitan. Pagultanan kan Diyos asin mga tao, hukom kan kinaban asin kagurangnan kan mga kabagsikan, bako tanganing talikdan an hamak ming kamugtakan, kundi tanganing magsarig kaming mga kabtang niya sa masunod duman kung saan siya nag-enot sa mong pamayo asin ginikanan. Kaya kay bakan mga angel asin santos na nag-uumaw, kami maogmang nag-aawit. Kamunawayan
Kagwarang nani ka ng gadan banal, borabo di nga boss na kabanalan. Kaya ini mga atang namimibi kami, pabanala ka ng buwan kan sa imo espiritu, tangganing para sa mo, maginhawa ka sindugo kan sa mong kagwarangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhaning tinapay. Asin pagpasalamat, binaakini, itinao sa iyang mga disipulos na nasabi, magako kamugabos asin magkakan kay ni. Tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuhan niya manin kalis sa singararay, pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na nasabi, magako kamugabos asin mag-inom kay ni. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon Indo, sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadanas in pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imo kagwarangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Iramdaman kagwarangnan na sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, nganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong papa si Leon, kan sa mga obispo si Joel, asing kang gabos na klero. Giramdaman sa imong surugoon si Obispo Nestor na inapod mo halos sa kinaaban na ini. Itugot mo na siya nakisumaro sa kagadanan kan sa imong aki, makabaing man sa sayang pagkabuhay liwat. Siring man giramdaman sa imong pagkaharakan sa mong matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay Raki kami gabos na mimibi kami, nganing kay ban Santa Maria Birhen na anak kan Diyos, kay ban San Jose na sa iyang banal na esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay ito pa nakapagayagaya sa imo. Magkani kong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran. Mag-umaw asin magpamuraway sa imong siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo, Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon.
Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugo, na pinatuod kan Diyos do, na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Nagawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mahal daw niya mo ang katuninongan. Ngaling kaming natabangan kan sa imong pagkaharak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglao, masin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristo nga gurang nani ka nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan, winawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Haray paghilingan sa mong makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanig ko na siya, mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade, sa panahon na daing kasagoran. Amen. An katuninongan kang kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Matugang magpatinarawan kita nin katuninongan.
Katugang uya si Yesu Kristo, siya ang kordero kan Diyos. Uya siya na nagpapara kan mga kasalang kang kinabahan. Paladan kita na inaapod sa pamanggi kay ning kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, maoomayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Buhay mo, ininusay.
Maluhod po ang gabos para sa pamibi sa Jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Hesu Kristo sa muya tugang, asin ang kalayon nin pagkamuot na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat samo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbaago samo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalag, sa baagong langit asin baagong daga, napakatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan Jubileo, magpukaw liwat sa samong mga pirigrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit, ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaaban, kan kaugmahan asin katoninongan kan samong paratubos, sa saimo samuyang Dios, banal sagkod paman, ang kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Kagunangdan ng mga balaog na inako mi sa imong altar, magpalaad sa samong mga puso kan pagmauot sa langit no na erokan. Asin, nagsusunod kan sayang mga inagihan, kami gibuhon na magmaigot, paduman kung saan ang paraligtas na inot na samong naglaod. Siya na nabubuhay as nagahade sa panahon na daing kasakoran. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin ikaduang collection para po ini sa Pro-Seminaryo asin World Communication Sunday. Ang natipon niya to sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 36,009 pesos may 25 sentimos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,832 pesos may 75 sentimos. Ang ikaduwang koleksyon nag-abot man po sa 6,652 pesos para po ini sa tada. Sa mga maawot po magbakal nin souvenir items, arog kan t-shirt, mug, pamaypay, tote o canvas bag, available po ining mga items sa opisina. Siring man sa aga, Hunyo 2 sagkod 4, siring man po sa Lunes, Hunyo 2 sagkod 4 hanggang aldaw nin Lunes sagkod Miyerkules, magkakaigwa po nin 3 doong Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya tong girumdumon. Salamat po sa nagpapadagos nindong suporta para sa satuyang tada program. Ang nakolekta niya to kanakaaging bulan, ngunya na bulan na Mayo, hali sa tada canisters, igwang total na 21,790 pesos. So mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po nakuahon sa opisina o sa mga tao sa likod, tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa ngunya na bulan kan Hunyo. Salamat sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Maawat mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Hali po sa mga binasunod na mga anonymous, 2,900 pesos, 2,000 pesos, 1,350 pesos, tulong tig 1,000, duwang tig 700, asin duwang tig 500, asin 300 pesos. Hali po kay Scan Rainwell Arcal Ortiz, 500 pesos. Diyos mabalos po. Materin na kita. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Idukoan sa inyo mapayo sa nagadong bendisyon at mahal na Diyos. Bendisyonan kamo kan makakamhan na Diyos na ngunyan na aldaw ang bugtong niyang aki naglaog sa kaitaasan kang kalangitan
asin binuksan para sa indo ang tata sa pagsakat kung saan yaon siya man sana. Amen. Amen. Siring na pagkatapos kan sa iyang pagkabuhay liwat, si Kristo nahiling nahayag kan sa iyang mga disipulos, magwaras na siyang mabalik sa paghukom, magpahiling man sa indo, na mahirakon para sa panahon na daing kasagoran. Amen. Kamong nagtutubod sa iya na nakatukaw kay baka nama sa sayang kadakulaan. Magkani kung magdanay sa iya kay banindo, sagkod sa katapusan kan panahon, asin makamate kamong kaugmahan, sosog sa sayang panuga. Amen. Medisyonan ka magabuos kan Diyos na makakamahan, ang Ama, ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Ang sa tong misa, inatang na, magdanay kita sa pagkamot kay Kristo, asin man sa tong mga kapwa. Salamat, Salamat sa Diyos. sa Diyos. Marahil na hapon sa inyo, Gabos.